Rov qab mus muaj naj ntxiv. Koj pom nyob ko. Los thiab. Txhob mas nws txij rau ko twg zaj. Ua hlais zoo zoo es koj tus ntiv nciaj. Nyob hauv qhov lawm. Npaj zoo yawm, nej txov zoo tawm los. Tau tawm los tias. Nyob tau pa lub dhau lawm. Nqaij nqus tu mas yawg. Tsis muaj chaw mus, tau tawm, tau tawm, tau tawm. Kuv hais yog ntiv yog txawj xyeej. Muab riam, muab riam kho los. Kho muab riam, muab riam, muab riam. Yog koj txiav lub dhau lawm. Los, thaum los mas nej pom kiag ntag. Tab tom nkaum qhov lawm. Ub, tus no mas loj dua tus no peb muaj. Nkawd no xuaj xuaj los. Poob yim plig poob tag tom li. Nyob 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 nce los thawj yus, yus ntxhab plig poob tag. Los, pom nrhiav tus nram qhov kwj loj loj pheej mus tom thawj pom tus ne no pig ka ne. Loj tiag tus no. No loj no yog kwv tij lawm. Txawj zoo yuav qhov twg no pom. Pom tau na, nyob no ib chim. Peb tus kws muaj naj no thaum tawm los mas nej pom kiag ntag na. Tau tawm xauj xauj tab rov ploj hauv. Neb tsis tuaj yog leej mas nthe ib kuv taw ntxuaj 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 puas mas. Nws mus lub qhov na ko pes txhua. Muaj me ni lawm na. Mas mas ni koj yawm ne. Koj ua yeej koob xeem na. Los lub qhov me ntxawm los saum no lawm. Twg na, mus tau yeej lawm na. Koj tso tus hauv, koj tso tus hauv, tso tus hauv, nqus pij nqus nqus los. Ib niag tog loj kawg. Plig os, ua tau los tsis los yawm. Tau hauv ko. Tau hauv xwb, tau hauv xwb. Tau hauv lawm. Ua, koj tais tau li cas lawm? Hauv ko mej txwv kav, txwv kav, txwv kav. Tais koj tais ntawm pom tais ko hloov ib toom ntau. Tus no mej txwv los tsis yawm los. Tus no txwv. Tau li liam los kom tus no mej txwv puag puag los. Ua, koj tseem txwv tsa. Muaj kiag ntawd. Mas nqus, mas nqus, mas nqus. Mas nqus. Los ua, cov yawm, tus no txwv yau. Kuv yeej ntaus ib kis tshais xwb. Tus no peb kis txwv tag. Txwv na. Ib puas pua li na mas. Tau luaj koj na mas. Loj tshaj plaws. Tsis tias yau na tej tus no. Qhia ncaj ncaj rau nej los loj heev. Txwv ib puas pua li na mas kuv saib hla. Loj tas tas yawm, kuv saib. Hais tib tug zoo no lawm os. Tsis yog zoo ntse li. Saib na, mus tawm tom qhov kaj kaj no, loj li no. Yuav koj ntev koj xwb. Kuv pom tus luaj ko. Loj tiag tiag tus no. Kuv pom yab nram no, pom taub hau a. Saib yuav los luaj yuav txhais ko taw tiag os. Luaj txhais taw lawm. Txwv yuav los luaj, luaj txhais ko taw os. Yuav txhais no siab yeej dhau lawm. Niam saib no tau loj tag npaum no. Ob txhais tes mas tau tua. Tsis yog tus no. Tus nab loj li no mas ntxhais tshaj plaws li. Loj heev tshaj plaws li. Saib kuv mus nyem kiag nej saib na. Nyem tsis tas mos kuv txhais tes os. Nyem tsis tas tus nab na. Loj tshaj plaws nyem tsis tas na. Tsis yog na. Luaj yuav txhais niag kuv taw tiag, tso kiag ntawm no nej saib. Loj luaj nkaus yuav txhais kuv taw, loj kawg niag nab no. Tsis yog, loj tshaj plaws. Tus no muaj plaub txhim na, muaj plaub mev na tus no. Tus no npaj muab ntxaws rau hnab na cov kwv tij na. Loj tshaj plaws na, tsis yog na tus nab no. Tiag tiag li tsis dag li na. Nej pom kiag ntawm no nej saib tes nyem tsis tas li na, luaj loj tshaj yus txhais tes na los lub cev tom lub nrab na. Muab tau hnab os. Ces saib puv hnab li no. Tsis yog heev, loj tshaj plaws.